Assalamualaikum guys, jumpa lagi. Di video kali ini saya mau makan bakso tumpeng, isinya telur dan juga ini ada ceker ayam, pakai tetelan, pakai mie juga. Sebelum makan mari berdoa dulu. Amin. Ayo guys, kita tuang. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Tetelannya minum dulu. Suka banget. Pedas gila. Cemplung. Makan cekernya dulu.
wabarakatuh.